Mane hedi non abangke a problem abangsi, a problem kepathe aphansi asonsi mandetlo. Dak abang de non abangke Ram Mandir dolo, laso Ram Mandir abang eviction si amethang ti kepachipri toi to. Amethang chipri si ladak kedo Miya Donyi aphan, mane latum ke katpo. Kroilo. Katpo latum ke. Sitame eviction jite eviction abang mekan non, nelitum aphan ning nangpasamse pin me eviction ri pu alam lo je latum abang ta ahok lo tema, je alanglitum ahem plungjuisi dak mandir kimi putangte, mandir ta pri dam nangpo ladak ke eviction alongle putangte lasi kepake kethai avelo. Illegal lote illegal lo. La mandir no ayat no kopine lahai ke dhormo alam abang itum pathe rong putangte lahelo kejutlo a Karbi akhei si komantulo itum kacheraipo, la monit atum pangthekthekthedet lapen munthi thekthedet arleng the atum ta. La kali kalang ta politics paluchok, kali kalang ta politics paluchok. Kechokche ke komane bang akhei le kechokche kali non dak kevang ta. Itum a Karbi Mondol Dhonsing Terang pu amonit si dak kevang pensi nangkepun. Kopi kam alang dak kevang nangpo ke? Alang vang pensi dak mondir kekimi to. Ante alang la apokhi ma lake. Ante la mondir kekimji pu abang la irrigation alongle kali ma kalang nang. Irrigation alongle lo ti ladak non. Netum karjulong ateng bote ladak 315, 50 feet, 15 feet do pu. Ladak ke 315 feet avelang lake irrigation alongle si chini non ateng. Lasi non mane itum achulom pulo mati di. Ke-eviction ta achulom ta ke-eviction bor-i, je amang itum eviction paprui paprai anchot. Non ta aphi loksi jo ko-an a heloving la. Lasi non abangke hala ahiman kepa-eviction ji aphansi netum dak pen nangkechoningri kangtung, eviction jite eviction pamekan non, eviction thekthe pute nanglitum achethan dak ho, netum ke kachesong ita non niphai 6 pensi netum pangchekpo pulo July. O June, July di. July 6 pen netum ke kachesong pangchekpo pulo jongsi eviction thekthe putangte netum abangke erset prungset. Kai ason, non me nangthan non nang-challenge ri, council atum ta nangchepatari, hunger strike 2.0 aphansi chesik dinglo. Jongsi eviction se pute non abangke Karbi akhei det kali kachesongji, angton, Okhomia, Boro, Tiwa, Koch, angton Dimasa, angton atum cherap pensi itum hunger strike doji, tribal do-an lapen Khilonjia pu anke pathilo, angton Upper Assam pen chenglok, Lower Assam pen chenglok, na itum chingkilaplo, non mai kachesong aphansi dilo, pini ason ladak abangke, Miya atum aphan cholo plunglo mesenlo, tame ladak laso Ram Mandir pisi eviction det pen dak bi kam nai kim nangpo ke. Netum komane dhorom aphan kelang selet pu alam kalilo, tame illegal lote illegal lo la cholo pudai abangke. Itum Rongker adim to. Si Gargli kelang pusi, acholo Madhuram Lekthe akhei ta neliphan itum kachingkilong ta chi debate hoilo sola puthak ta neli paklar angtung. Lapen ladak, juntu ladak itum Rongker adovan do pu tame latum eviction daklo. Non abangke ladak ke Miya adovan plungsi laso mondir angko irrigation along si kimthi pu. Konat inggulo ladak ke. Lasi neli kechoningri kangtung abangke Langpher arat atum ta lason dokli pi chokchelo. Neli nanglitum aphan ya a question arju nangkokpo. Nelitum aphan song atum do aphan chok kharong pu ta chokche. Jongsi Karbi akhei jok nangji pute Langpher arat dak local atum kejotmo dak amahang kethek ladak atum si nangklang ni. Je lason chingrai rong e bang pakim akim nang pute itum abangke nangsak ropo, lasi non abangke netum ke sacrifice pamekanlo je. Nahok pen non laso mondir kim longlelo. Kimji putangte netum dak dopri netum aphan nangthurlo, lake le je langbeng nangbenglo, netum dak pen nangpulo kim longlelo. Non abang nanglitum kim longlelo ti lake, kechepatar alam kali, kechelem alam kali, nelitum ta thekthedet ta Karbi akhei aphansi kekem, kechepatar limli, ngo nangsu nangsu aphansi lake, ilitum athani, komane Dhonsing Terang thon nangli dak nang pen nangpunri lapen patta pidet pu alam, klardak pen nangpachi nangpo, Dhonsing Terang, nangli nahok le do, lapen pini do tame labangso alam, klardak pen nangpachini aphansi choningrilo, nangli si patta kepi tho, nangjong daklo, neli men ke Edison Tokbi, neli KSYC along general secretary jai pulo, Dhonsing Terang, nangli nahok le do pu tame labangso alam klardak pen nangpachini tha, patta nangli si kepi pu alam apot abangke, lasi. Jongsi kim bor-i ta pute nanglitum pilo chesong dak? Chesong mane ladak netum abangke nahok pen non netum kachesongpo pusi chesik dinglo, lasi council aphansi pressure pilo, jongsi ladak khangkhe pakim long bor-i det pute erset punse kachesong aphansi chesik dinglo. Choro lo.